Secretaria Sai levantó la mano señalando en su dirección y dijo: cuarto vallado, Luo Ji. Él se quedó sin palabras, congelado, mientras toda la gente del mundo veía la reunión. Aceptando la invitación, sube hasta ella, sintiéndose perdido, y al llegar lo único que atina a decir frente a todos es: no quiero ser un vallado, no me interesa ser un vallado, no fui informado, renuncio a todos los derechos de ser un vallado. Con voz suave y tranquila, la secretaria Sai le dijo: está bien. A Luo Ji se le hizo muy extraño que la aceptación fuera tan rápida, pero antes de salir del lugar, toda la gente empezó a aplaudir diciendo: ese es un verdadero vallado, logrará engañar a los oponentes, bravo. Todos pensaban que él actuaba, sin embargo, no lo hacía.